Snobby. Snobby. Snobby girl. Snobby boy. And, asan na si Snobby girl? Snobby girl. Snobby girl. Snobby girl. Snobby girl. Kika. Ay, ano niya, sigla. Ini mo, nagpapapansin mo si Johnny Boy. Talaga nangangalabit siya. Papansin ka man, Johnny Boy. Ayam ta? Tingnan nyo. Papansin si Johnny Boy. Papansin si Johnny Boy. Snobby girl. Snobby girl. Hindi ka. Si Johnny Boy ka. Snobby boy. Snobby. Snobby. Nadagtuan ba kasi Snobby girl ni Ano, Johnny? Snobby. Kakit ng dalawa.